Ar i wass-agi n lǧemɛa, 24 n wussan deg waggur n décembre, yal amkan anda i tellam di tazwara, akken nuɣ tannumi, ṣbaḥ lxir akk fell-akent, ṣbaḥ lxir fell-awen tanzayt, la matinale de Berbère Télévision, aql-aɣ nuɣal-d, nerza-d ar ixxamen-nwen, am yal taṣebḥit akka, s leɛza d lḥerma, wid i ɣ-d-yettwalin dagi i tmurt n Fransa, i Leqbayel-nneɣ Imaziɣen s umata, ṣuf akk yis-wen anda i tebɣum tilim. Wigad i ɣ-d-yettwalin i tmura n l'Europe, azul fell-awen d ameqqran, aṭas akka uxeddam ass-agi d asteɛfu, ilmend akka la Noël ad ttɛeggin aṭas n twaculin, ad ttɛeggin i wakken ad d-mlilent ass-agi dagi di tmurt n Fransa, di tmura n l'Europe, waṭas di lber n ddunit s umata, ad xedmen akka tameɣra-agi n la Noël, ticki dɣa ad d-nemmeslay fell-as ciṭṭaḥ akked imeddukkal-nneɣ. Wigad i ɣ-d-yettwalin i tmurt n Kanada, Marikan, tamurt n Québec, aṭas Imaziɣen, Leqbayel-nneɣ abeɛda i yettidiren dinna, azul fell-awen, wanṣuf yis-wen. Akken nuɣ tannumi, am yal taṣebḥit, s lɛejla ad nezger ugemmaḍ i lebḥer, ad nerzu ɣer wakal n tmurt n Lezzayer. Ass-agi dinna lketṛ uxeddam d asteɛfu, ass-a d uzekka, dɣa ssarameɣ-awen asteɛfu igerrzen i kul uxeddam i ɣ-d-yettwalin taṣebḥit n wass-agi. Yal amkan anda tellam, i tuddar n Leqbayel, deg idurar ɛlayen, wid i ɣ-d-yettwalin akka i tmurt n Lezzayer s umata, azul akk fell-awen, wanṣuf yis-wen. Bla ma ttuɣ akken nwalef nettader-iten-id, Imaziɣen i ɣ-d-iṭṭafaren di Lmerruk, di Tunes, di tmurt n Libya, di tmurt n la Mauritanie, le Mali, wid ikesben akk Berbère Télévision, d tid d-ittwalin akka i tṣebḥit n wass-agi di lber n ddunit, i zemreɣ ad d-iniɣ di rebɛa tɣemmar n ddunit, azul fell-awen, wanṣuf yis-wen. I akka d-nniɣ, am yal taṣebḥit, nettas-d ar ixxamen-nwen, nerzu-d ar tama-nwen s lɛezza d lḥerma. Ass-agi dɣa, taṣebḥit n wass-agi n lǧemɛa, akka d-nniɣ, akka lketṛ uxeddam d asteɛfu, d adiw ugmaḍ i lebḥer, anda ssarameɣ deg waṭas yid-wen ara d-twalim tadwilt-agi. Akken nuɣ tannumi, aḥric-agi timukan-nwen, si tura kan tiḥuna timeqqranin, les grandes surfaces, anda tuɣem tannumi trezzum, Fnac, neɣ Auchan, Carrefour, anda akk tettruḥum, deg timukan-nwen, akken ass-nni ma tawḍem ad tafem tiwwura lit, imukan, akka d-nniɣ, Lounis Ayt Mengellat, di Argenteuil, di Argenteuil, dans le 95, ur tebɛid ɣef Paris, asurif kan i yellan gar-aneɣ akked temdint-agi, aṭas n Leqbayel i yettidiren dinna deg temdint n Argenteuil, quoi qu'il arma d Houilles, arma d Sartrouville, wigad i izedɣen akk di Colombes, 92, 95, Pontoise, aṭas n wid i ɣ-d-yettmuqulen i tṣebḥit n wass-agi. Azul fell-awen, wanṣuf yis-wen tikkelt nniḍen ɣer dagi ɣur-neɣ tanzayt, la matinale de Berbère Télévision, akken tuɣem tannumi, yal taṣebḥit nerzu-d ar tama-nwen, nerzu-d ar ixxamen-nwen, akken nwalef nniɣ-t-id, Berbère Télévision d tamwanest, xas weḥd-wen i tellam deg uxxam, aql-aɣ tama-nwen, nerzu-d yal tikkelt akka. I nniɣ-d di tṣebḥit n wass-agi, nesɛa sin inebgawen rzan-d ɣur-neɣ, yiwen d axxam i zemreɣ ad d-iniɣ d awexxam, yiwen ula d netta yettekka, tettwalim-t-id yal tikkelt. Sin imeddukal-agi i ɣ-d-yerzan taṣebḥit n wass-agi, ad d-nwali yiwen d acennay, Brahim Sassi, ad d-nini acimi i ɣ-d-yerza i tṣebḥit n wass-agi, ad s-iniɣ azul fell-ak a Brahim, amek tettiliḍ? Azul fell-ak a gma, ad k-ibarek Rebbi i ɣ-d-iɛerḍen ass-agi. Ur zmireɣ ad k-d-iniɣ am lḥal kan, laxaṭer ass-agi d adfel. Voilà, d tidet, ass-agi d adfel, yecceḍ lḥal, ha? Yecceḍ lḥal, yernu qrib i ɣ-iɛreq ubrid, laxaṭer kullec yuɣal d acebḥan. Alors, netteddu kan amek ad d-tafeḍ abrid. Qrib i ɣ-iɛreq ubrid, lameɛna taggara tufam-d, voilà. Voilà, llan, mazal lxir, nufa-d abrid, aql-aɣ dagi, am ṛṛeḥma Rebbi. Ay lɛeslama-inek. Inebgi nniḍen n lḥerma, wagi d ayen tettwalim-t-id, xas akken ussan-agi iruḥ iwexxer ciṭṭaḥ, yesteɛfa ciṭṭaḥ, izmer ad d-iniɣ ma ɣ-d-yuɣal, netta yettnadi akk ɣef iqdimen-agi-nneɣ, icennayen d tcennayin-nneɣ i iwexxren, ǧǧan akka di lebɣi-nsen neɣ ala, ciṭṭaḥ, ccna-agi taqburt, taqdimt n zik, netta yettnadi, yettruḥu arma d ɣur-sen, u yettarra-ten-id i wakken ad ten-nwali i tikkelt nniḍen, icennayen neɣ ticennayin ad nḥemmel kul, dɣa kunemti neɣ kunwi i ɣ-d-yettwalin akka ṣṣbeḥ deg wass-agi, teɣzi n leɛmer-agi si Berbère Télévision, wagi d ameddakel-nneɣ Ḥamid At Sɛid, ad s-iniɣ azul fell-ak, amek tettiliḍ? Azul fell-ak a Karim, fell-ak iseqsi lxir. Azul akk i wid i d-yettwalin akka lawan-agi, Berbère Télévision neɣ Télévision n Tmaziɣt. Azul i Brahim Sassi, tanemmirt tameqqrant daɣ s leɛraḍa-ines ass-agi. U tanemmirt i kul keččini s leɛraḍa-inek ar tedwilt-agi. U ad s-nini azul daɣen i Massi, yal akk d Farid, i ixedmen yiwet n lxedma igerrzen aṭas, aṭas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula d kečč i d-yusan ass-agi. Ṣaḥit. Voilà, nniɣ-d di tazwara d awexxam Ḥamid, nettraǧu-t, nessaram ur tettɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ s uwaḍ akka, icennayen neɣ tcennayin-nneɣ tiqburin, wagad akka i iwexxren ciṭṭaḥ icna, llan kra d asteɛfu, llan kra ttraǧun i wakken ad d-awin ayen nniḍen, yal yiwen d acu t-yerḥan teswiɛt-agi deg wayen nella. Awexxam, zemreɣ ad d-iniɣ agad akk yettekkin akk di leqdic akken ad tuɣal BRTV akkagi s wazal-is d ameqqran, d at uxxam. Ama d wid d-ittwalin, ama d inebgawen i d-ittasen, ama d wid iqeddcen daxel-agi. Merra d at uxxam, ar yiwen uxxam akk i nxeddem, u tanemmirt akk i wid i d-ittɛawanen. Voilà, Ḥamid, nessaram ur tettɛeṭṭileḍ ara ad ɣ-d-tuɣaleḍ s yiwen n leqdic igerrzen, anda tellam dɣa d yiwet n tedwilt-agi igerrzen, anda terzuḍ akk icennayen iqburen abeɛda, anda yebɣu yili ad truḥeḍ ɣer ɣur-s, ayen yelhan. Teẓriḍ, a Karim, nekkni imi d-nger aḍar-nneɣ ɣer leqdic-agi, ur nezmir ara ad necceḍ neɣ ad nuɣal ar deffir. Aṭas n tedwilin, atin akka ttwaskelsent, meɛna ur ttɛeṭṭilent ara ad d-ɛeddint ta deffir ta. Wigi ad aɣ-d-ittwalin, ttmenniɣ ad sfaydin aṭas di tedwilin-agi, aṭas n wudmawen ara walin, llan wid ssnen, llan wid ur ssinen ara, llan wid aṭas ur ten-ẓrin ara ad ten-ẓren, u llan wid ur ẓrin ara akk ad ten-issinen daɣen, wid i d-ittwalin BRTV. Ṣaḥit, amṣarǧu-k. Ad nuɣal ɣer Brahim, ass-agi. Di tazwara, awal-ik d ameqqran, ad sellmeɣ akk ɣef wid i ɣ-d-yettwalin, laxaṭer aṭas i ɣ-d-yettwalin ass-agi, ad ten-iḥrez Rebbi. Ad sellmeɣ akk ɣef wid i ɣ-d-yettwalin, ama di Fransa, akkin i ugemmaḍ, di ddunit merra. Sslam-nneɣ ad s-neg ifer, ad t-nceggeɛ ad yefferfer, ad d-izzi i lebḥur lber, ad d-izzi akk i Lezzayer, syin ad d-iɛeddi adrar adrar, ad isellem akk ɣef tuddar. F tmurt n Leqbayel s lekmal-is, ad iẓur akk ṣṣellaḥ-is. Ad sellmeɣ f Iwaḍiyen, f Ugni Yeɣran, taddart n Sliman Ɛazem, ad sellmeɣ ɣef twacult Ɛazem, ad sellmeɣ ɣef weltma-s n Sliman Ɛazem, nessaram-as teɣzi leɛmer. Syenna ad d-nezzi s Akfadu, ar At Yeǧǧar, ad sellmeɣ akk ɣef tuddar, ɣef At Umalek, ad sellmeɣ akk ɣef At Umalek di Tqabba ar Tifrit, ad sellmeɣ ɣef Teẓrut At Umalek, ɣef At Sasi anda llan, ad d-uɣaleɣ ar At Yeǧǧar, ad sellmeɣ akk ɣef tuddar n At Yeǧǧar, Igersafen, Iɣrayen, At Ɛica, Buɛwen, Mḥaga, Iɣil n Bukyasa, Tifrit At Umalek, taddart-iw, ad d-nẓur Jeddi Mḥend Umalek, ad d-nawi lbaraka, ncallah. Syin akkinna, di Tefrit At Umalek, ad sellmeɣ ɣef leḥbab atmaten, ɣef baba d yemma, gma, yessetma, ad sellmeɣ ɣef Muhun Mḥemmed, Ccixi Ɛebdella, ad sellmeɣ akk ɣef tmurt n Lezzayer, mebla ma ttuɣ Muḥend Crif Ziɣem, i yellan deg Ukfadu, des éditions Lumière, des éditions Lumière Libre, ad t-iḥrez Rebbi, netta i d-issufɣen taktabt-inu i yettnuzun tura di Lezzayer, i umi semmaɣ Brahim Sassi, sur les traces de Slimane Azem. Ad sellmeɣ ɣef Yusef Ziɣem, i d-issufɣen diɣ taktabt i umi semma Le chemin de l'éternité, abrid n lebda. Syin akkinna, ad iḥrez Rebbi akk wid i ɣ-d-yettwalin, ncallah. Voilà, Brahim, da, uqbel ad naweḍ ɣer tektabt-agi d uderḍak-agi d-iffɣen yakan, i wakken ad d-nemmeslay aṭas ɣef Brahim, di taddart-ik, Tifrit n At Umalek, dɣa, dinna, armi tesɛiḍ 10 iseggasen deg leɛmer-ik, dinna di taddart i telliḍ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ini-aɣ-d kan dɣa kra iseggasen akkagi, ma akka ara d-temmektaḍ akka i tesɛeddaḍ dinna, mi d 10 iseggasen, uqbel ad tezgreḍ dagi, ad d-truḥeḍ ɣer umɣar n baba-k ar dagi ar tmurt n Fransa. Nesɛedda iseggasen n temẓi gar lɛeb d unecreḥ, gar tegmat d leḥbab, atmaten, nesɛedda iseggasen n lxir, d taddart n lbaraka, yeɛni iseggasen n sseɛd i nesɛedda, i sɛeddaɣ di Tefrit At Umalek. Temẓi igerrzen. Wid ur nessin ara dɣa Tifrit n At Umalek-agi, anda d-teṣbeḥ beddat ma tzemreḍ akka ad aɣ-d-tefkeḍ kra imukan dinna i yettwassnen. I tura teṣbeḥ-d deg At Yeǧǧar Akfadu, ar ṭṭerf Ukfadu. Ar ṭṭerf Ukfadu, rrif n Buzgan, At Yeǧǧar, aṭas tuddar i yellan deg At Yeǧǧar, llan waḥed n 15 tudrin neɣ ɛeddant. Tura, asmi i d-sneqsen kra, yeɛni les communes, tura lɛerc n At Yeǧǧar, llant sebɛa tuddar, tidak-nni i fi d-hedreɣ zgelli. Taddart meqqret neɣ d tamecṭuḥt? Taddart meqqret, taddart meqqret, nniɣ-ak-id taddart n lbaraka, tecceɛceɛ, tecceɛceɛ, tafat-is tezzi. Iban tḥemmleḍ-tt, taddart-ik. Cukkeɣ ulac wi kerhen taddart-is, akka. Tafat-is tecceɛceɛ, s Akfadu ar Ǧerǧer, tafat-is tban-d akk, tezzi-d akk i Lezzayer, d luluf lɣaci d-yettruḥun ttẓurun, ttawin lbaraka, mazal lxir. Mazal ar zdat lxir, ayen igerrzen. Donc, 10 iseggasen, mbeɛd truḥeḍ-d dagi ar Fransa, teḍfreḍ-d amɣar n baba-k, anda truḥeḍ ɣer yiwen l'école dagi, aɣerbaz Eugène Varlin di Pierrefitte. L'école primaire, oui. Voilà, truḥeḍ dagi di Pierrefitte. Anda, amek tufiḍ iman-ik mi d-teffɣeḍ si tmurt, ussan-nni imenza, mačči d ayen isehlen, ah? D ayen, tutlayt, tameslayt, mačči kif kif. Am win d-iffɣen si targit. I leɛmer i ffɣeɣ taddart, di 10 snin, wwḍeɣ-d ar Paris, ufiɣ kulci yecceɛceɛ, kulci yecɛel, am akken d targit. Di lweqt-nni, baba yezdeɣ di Lpari, u baba yezdeɣ weḥd-s di Lpari, ur yezmir ara, yeɛni, ur zmireɣ ad zedɣeɣ yid-s, xaṭer weḥd-s i yezdeɣ, yefka-yi weltma-s i yellan di ɛemti, ar twacult n Leɛdawi i yellan di Pierrefitte di lweqt-nni. Sɛeddaɣ aṭas iseggasen ɣur-sen. Armi d asmi meqqreɣ kra, i d-uɣaleɣ ar Paris, ar baba. Voilà, donc, ad nkemmel akka. Pierrefitte, tfakeḍ l'école dinna, syin truḥeḍ ɣer tesdawit n Saint-Denis, Paris 8. Voilà. Et alors, i Pierrefitte ɣriɣ l'école primaire, l'école tamecṭuḥt. Syin akkinna, le lycée di Saint-Denis, le lycée Paul Éluard. Yeɛni, ayen yessefraḥen cwiya, laxaṭer isem n lakul-nni Eugène Varlin. Syin akkinna, le lycée Gustave Courbet, i yellan c'est un grand peintre di lweqt-nni, di lweqt, acḥal ayagi, Gustave Courbet imechur aṭas di la peinture, di la peinture. Neɣ ad naweḍ ɣur-s mbeɛd la peinture-agi. Syin akkinna, le lycée Paul Éluard, le lycée Paul Éluard, Paul Éluard, daɣen d amedyaz, aṭas i yura isefra, ad twehmeḍ, syin akkinna, nuɣal nekkni nettaru isefra. Ih, dɣa d ayen i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, mi d akkagi, si lycée Paul Éluard, nuɣal ar tesdawit, yellan Paris 8, i yellan di Saint-Denis. Imeddukal-ik, d akken mi sen-nefka aseqsi, nnan-d akken tẓewreḍ mliḥ ɣef les dessins, tettaruḍ daɣen-ik aṭas, aṭas. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tagi, akka, c'est une autre vie. Ẓewreɣ mliḥ di le dessin, xedmeɣ aṭas di le dessin, waḥed n 10 snin i xedmeɣ en tant que caricaturiste, portraitiste, di Lpari. Aṭas, d ayen yeɛni i ɣ-ismeɣren deg ujerreb n ddunit, yezmer lḥal, deg ujerreb-nni aṭas i njerreb, aṭas i d-nemlal di lɣaci di Lpari, deg ujerreb-nni, syin akkinna i d-lulen isefra. I tesdawit n Saint-Denis Paris 8, acḥal iseggasen i teqqimeḍ dinna? 4 snin. 4 iseggasen. 4 snin, akka, xedmeɣ une licence dinna, une maîtrise, umbeɛd llint tewwura nniḍen, aṭas n lecɣal i nexdem. Voilà. Zemreɣ kan ad d-uɣaleɣ ciṭṭaḥ ar deffir mi d-nenna, asmi tesɛiḍ 10 iseggasen i d-truḥeḍ dagi ar tmurt n Fransa, tḍefreḍ-d amɣar n baba-k, d akken d tidet, win ad d-yaweḍ ar dagi meẓẓi, ad iḍfer tutlayt nniḍen, tafransist, nezmer ad d-nini akka, tafransist deg iɣerbazen, mbeɛd truḥeḍ ɣer tesdawit n Saint-Denis, tzemreḍ akka, llan wigad itettun tameslayt-is. Brahim Sasi, mačči d netta xaṭi. Brahim Sasi, ama d tameslayt, ama d ccna, beɛd ad nuɣal ɣer ɣur-s ticki dɣa, Dda Sliman Ɛezzam, ad fell-as yeɛfu yerḥem, teḍfer-d abrid-is, teḍfer-d ccna-ines, anda aṭas n ccnat-ines i d-trefdeḍ. Amek i akka i teṭṭfeḍ i wakken akka, ama d ccna, ama d tutlayt, xaṭer truḥeḍ-d meẓẓiyeḍ, 10 iseggasen. I twala tura, laxaṭer tterbiya, ticki tebna ɣef laṣel, ulac d acu ara k-iruḥen. Akka. Agrud imi ad ilal ad yaf imawlan-is, ad yaf imawlan-is ṭṭfen di laṣel, yettwarebba-d ɣef laṣel. Yeẓra belli laṣel aqbayli, laṣel amaziɣ yesɛa lqima tameqqrant. Yezwar, d laṣel i yezwaren. Xas tɛaceḍ di lberrani, d laṣel-ik i yezwaren. I tura, yeɛni, agrud ara d-yafen akken, ad inerni, ad yeǧhid di laṣel-is, u ad inadi ɣef laṣel-is s tfenṭazit. S tfenṭazit, syin akkinna yezmer ad d-yernu, yeɛni, timeslayin nniḍen ad tent-yissin, akka, tarumit d zzyada, axaṭer nezmer ad nissin akk tutlayin n ddunit, ad nissin, tamusni telha, tessumɣur bnadem, lameɛna laṣel i yezwaren. Anda tebɣuḍ tɛaceḍ, d taqbaylit i yezwaren. Xas d tin i d lsas. D tin i d lsas. Xas ad d-ternuḍ, syin akkinna, ad d-ternuḍ timeslayin nniḍen, lameɛna d taqbaylit i yezwaren. Uqbel ad nuɣal dɣa, Dda Sliman, amek i d-teffreḍ ccna-ines, amek i k-d-tusa tikti wakken ad tecnuḍ. Aṭas n tmura anda tesserseḍ aḍar-ik, tamurt n la Suisse, l'Australie, tamurt n l'Allemagne. Asmi i ttreṣṣimeɣ lɣaci dagi di Lpari, d ṣṣeḥ, aṭas n tmura i d-nnuda, aṭas n tmura, aṭas n lɣaci i d-yettruḥun ad ẓuren Lpari di lweqt-nni, ɣef annect-agi i ɣriɣ di tesdawit, ɣriɣ timeslayin-agi tiberraniyin, am tegnizit, am talmanit. Di lweqt-nni lliɣ, yeɛni, heddreɣ-tent akken ilaq lḥal, tura mazal xir, mazal xir. Yeɛni aṭas, aṭas i nnuda di tmura. Ad terzuḍ akka kra n tmura, tin i k-ijebden ciṭṭaḥ i wakken ad teqqimeḍ dinna, yal tikkelt akka ad d-tuɣaleḍ a lɛecc-ik ɣer Fransa. Tura, acu ara k-d-iniɣ, d Rebbi i yettlin tiwwura. Aṭas n tewwura di lweqt-nni i yi-d-iḍehren akkagi, yeɛni, tella tewwurt ar Marikan, aṭas i d-nemlal di lɣaci, yeɛni zemreɣ ad d-afeɣ axeddim dinna, lukan, yeɛni, i neḍfer tawwurt-agi. Llant tawwurt ar Lalman, diɣenni, l'Autriche, aṭas n tmura akkagi, la Suède, le Danemark, la Norvège. Aṭas n tewwura i yi-d-iḍehren, i qerbeɣ, yeɛni, lameɛna ur kcimeɣ ara, xaṭer ugadeɣ, nniɣ-as, lukan ad kecmeɣ i yiwet di tewwura-agi, ur tt-uɣiɣ ara. Ur tt-uɣiɣ ara. Yerna ad zemreɣ ad d-iniɣ ahat dagi, ay axir tawacult taqbaylit dagi i tella. D ṣṣeḥ. Voilà. Lameɛna, akka, nekni, ṛṛuḥ icudd ar Lpari, icudd ar Lpari, am akken tuzzel deg idammen-nneɣ, axaṭer nufa-d diɣ, nufa-d lejdud-nneɣ dagi. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, iɣriben, iqbayliyen, kecmen tamurt-agi, tura iɛedda lqern ayagi. Aṭas, aṭas. Iɛedda lqern ayagi i d-kecmen ar Fransa, i d-kecmen ar Paris. Ttikin di tmurt-agi, bnan-tt. Aṭas i bnan di tmurt-agi. Akka, ɣef annect-agi, imi ad d-mliɣ akkagi widak ilulen dagi-nni, qqareɣ-asen, ur ḥeqrewt ara iman-nwen. Tlulem dagi, d tamurt-nwen. Tesɛam snat tmura, tesɛam tamurt n Lezzayer, u tesɛam tamurt-agi n Fransa. Dagi tlulem. D tamurt-nwen. D tamurt-nwen, laxaṭer bnan-tt imezwura. Nesɛa lweṛt di tmurt-agi. Voilà, aql-aɣ da akken nesɛa, aql-aɣ. Akka. Ḥamid, ad tebɣiḍ ad s-tefkeḍ akka yiwen n usteqsi, neɣ ad d-temmeslayeḍ ciṭṭaḥ fell-as ula netta, ẓriɣ d akken txulṭeḍ aṭas, tessneḍ-t. Akken a Karim, Brahim ssneɣ-t s yisem-is, d Brahim Sasi. D amdan. Brahim Sasi ssneɣ-t daɣ s yisem-is, d acennay, d win iḥemmlen ad yaru, d win iḥemmlen ad iɣer aṭas tiktabin, iḥemmlen aṭas ad d-yaɣ tiktabin, iḥemmlen aṭas ad iɛiwen idles n teqbaylit neɣ amaziɣ s umata. Ayɣer? Xaṭer ass-agi nettwali aṭas imusnawen, aṭas imedyazen, aṭas n wid ixeddmen deg unezgum, ayen akk i d-ssufɣen i wakken ad t-aɣen lɣaci, neɣ ad t-ɣren lɣaci, neɣ ad d-jebden tamusni deg-s lɣaci, ixuṣ aṭas wigad yettaɣen ayen yeɛnan annect-agi. Ufiɣ-d si lǧiha, si tama n Brahim Sasi, annect-agi ɣur-s yeṭṭef tiɣmert annect-ilatt si tama n wul-is, axaṭer d yiwen yettaken azal aṭas abeɛda i tira, i wayen ad d-yaru bnadem. U yettaɣ akk ayen ad d-yaru bnadem, abeɛda n wayen ilhan, i t-yettak d tamusni, yettɛawan akk wigad yettarun, axaṭer ass-agi uɣalen aṭas, ama di ccna, ama di kra n tamiwin nniḍen, deg wayen yeɛnan idles, uɣalen yimdanen d imusnawen mebla ma llan d imusnawen. U llan imusnawen i d-yuran ayen yelhan, i ilaq ad ttwassnen, ad uɣalen d imeqqranen d nutni. Meɛna uɣalen ɣer deffir, acuɣer? Ulac wigad yettaɣen, ulac wa ten-id-iseknen, ulac wa d-imeslayen fell-asen. Yunan Brahim iqqar akk ayen i d-ttarun, mačči kan imi yella dagi, akk aṭas n yimdanen i t-issnen, yal ma t-id-mlalen ttafen-t-id s tektabt. D tidet kan ad d-nini, ula ɣer neskiddeb ɣef wigad aɣ-d-yettwalin, yezga yettɛawan i wayen yeɛnan idles. Ma d-nuɣal ar ccna, daɣen ad yiwet lḥaǧa nniḍen yessefraḥen aṭas, aṭas, ma d-naf yiwen, am akka d-nenna, yekker-d di tesdawiyin, yekker-d di tmurt n Fransa, di tlemmast n leqraya, di tlemmast n tmussni. Meɛna d yiwen ur nruḥ ara ar ccnawi-agi tatrart n Fransa, neɣ ar ccnawi timaynutin yettaṭṭafen ilmeẓyen di teswiɛt-nni-ines. Beddlen akk abrid n ccna di teswiɛt-nni. Meɛna netta yufa-d iman-is di tlemmast n Sliman Ɛazem, Lḥesnawi, wayeḍ, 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 wid yemmuten ad ten-irḥem Rebbi, wid yeddren ad sen-yesseɣzef Rebbi di leɛmer, igad akk i d-yefkan i ccna n teqbaylit. Netta iger iman-is ar daxel n wemkan-agi ameqqran n ccna n teqbaylit. D annect-agi i yessefraḥen aṭas, beɛda, d Ibrahim. Tama n Ibrahim Sasi, d yiwen yesɛan lxir aṭas deg wul-is, u d tidet. D aya d-nniɣ kan. Ad ikemmel kan akka. Tanemmirt a Ḥamid. Uqbel daɣen ad nuɣal ar tektabt-agi, akkagi, d-yura Brahim Sasi sur les traces de Slimane Azem. Yiwet n tezlit i ɣ-d-iceggeɛ umeddakel-nneɣ Massi i yellan ɣer tmacinin. Syin ad nuɣal ɣer ɣur-wen, nemmeslay akka ɣef tektabt-agi, ad tt-tafem yal mkan. Ad aɣ-tessurfem, tikwal timacinin-agi ttaɛraqent, ad nwali ma d-iɛemmed tikkelt nniḍen di lehna. Mi inebgi-nneɣ ass-agi d Brahim Sasi, netta ad nwali tura deg yiwet n tezlit i d aɣ-d-xtiren imeddukal i yellan ɣer tmacinin fi ddemma-nwen. Brahim Sasi, syin ad nuɣal akka ad nemmeslay ɣef tektabt-agi-ines i d-yeffɣen yakan, Brahim Sasi sur les traces de Slimane Azem. Ibrahim Sasi ma icennu, llan wid s-iqqaren izehhu, siwa wi jerrben yeẓra. Teẓram ddunit tettɣurru, temẓi tesɛedda am waḍu, siwa ttɛebbi lmeḥna. Mon esprit veut s'envoler, mais mon cœur est prisonnier, même si je ris quelquefois. Certains qui m'écoutent chanter, des fois se plaisent à danser, oublient le son de ma voix. Qlilit iberdan n ṣṣeḥ, i ɣ-d-ittawin lerbaḥ, win yulin yuli s lekdeb. Siwa mbarez d lkifaḥ, ul meskin dima yejraḥ, yettɣiḍ aṭas i iḥussen. Après l'université, comme l'enfant qui croit gagner, je me retrouve parmi les loups. Le vent commence à souffler, et moi je suis emporté, je me retrouve je ne sais où. Ibrahim Sasi ma icennu, llan wid s-iqqaren izehhu, siwa wi jerrben yeẓra. Teẓram ddunit tettɣurru, temẓi tesɛedda am waḍu, siwa ttɛebbi lmeḥna. Mon esprit veut s'envoler, mais mon cœur est prisonnier, même si je ris quelquefois. Certains qui m'écoutent chanter, des fois se plaisent à danser, oublient le son de ma voix. Leɛwam yettɛeddin kif kif, nekk yettaf-iyi-d di rrif, kul ass d zzyada lmeḥna. Min ḥarek yeṭṭef-aɣ lḥif, nɛac tamɛict n bessif, s uzayeḍ ay d-tekkat lehwa. Comme le vagabond des rues qui arpente les avenues, on s'écarte à son passage. Moi, comme un enfant perdu, toutes les rivières en crue m'emportent dans leur sillage. chanter, des fois se plaisent à danser, oublient le son de ma voix. Seg wasmi lliɣ d ameẓyan, ttnadiɣ f laṣel d imawlan, qesdeɣ iberdan n ṣṣeḥ. Ziɣ cbiɣ widak yenfan, lbal-iw ḍeggren wussan, yectaq wul-iw ad yefreḥ. Seuls les souvenirs nous blessent, toutes les blessures de jeunesse, celles qu'on ne peut oublier. La vie passée nous délaisse, dans les regrets elle nous laisse, et les souffrances du passé. Brahim Sassi ma icebbu, si qerni zahu, siwa wi jerrben yefreḥ. Teẓram ddunit tettɣurru, temẓi tettɛedda am waḍu, siwa ttɛebbi lmeḥna. Mon esprit veut s'envoler, mais mon cœur est prisonnier, même si je ris quelquefois. Certains qui m'écoutent chanter, des fois se plaisent à danser, oublient le son de ma voix. Gar sin iberdan ḥeṣleɣ, tikwal ugadeɣ ad mmteɣ, ur ẓerreɣ wid ɛzizen. Di Fransa iban weḥleɣ, tamurt-nni deg i luleɣ, acḥal ur teẓrint wallen. En nous se trouve la souffrance, et à chacun sa pitance, personne n'est épargné. À chacun sa providence, moi c'est la part de l'errance qui met sur mon destinée. Brahim Sassi ma icennu, si qerni zahu, siwa wi jerrben yeẓra. Teẓram ddunit tettɣurru, temẓi tettɛedda am waḍu, siwa ttɛebbi lmeḥna. Mon esprit veut s'envoler, mais mon cœur est prisonnier, même si je ris quelquefois. Certains qui m'écoutent chanter, des fois se plaisent à danser, oublient le son de ma voix, oublient le son de ma voix, oublient le son de ma voix. Ur stehzayet ara i wakken ad tferǧem asaru-agi di temdint n Drancy 93, ass n uzekka di lehna, yerna ass n lḥedd ɣef 6 n tmeddit d asawen, tzemrem ad truḥem ad twalim, yeɛni kra n wid i t-yeẓran, aṭas n tzeɣwin n ssinima anda yerza, wid yeẓran akka asaru-agi, yeččur wul, anda igerrez nezzeh nezzeh, tzemrem ad truḥem ass n lḥedd ɣef 6 n tmeddit d asawen di tzeqqa n wasman Louis Méret, 22 rue de la République, dinna di temdint n Drancy. Nemmekta kan tikkelt nniḍen, imukan mačči d ayen ɣlayen, 5 les euros, 5 euros, i wakken ad tferǧem lfilm-agi neɣ asaru-agi s tutlayt n teqbaylit, s tmeslayt-nneɣ, d ayen yelhan, anda nessaram uḥric-agi n ssinima dɣa, mačči aṭas isura i yellan, aṭas deg-wen i ɣ-d-yessawalen dɣa, Berbère Télévision ɣer akka ulac i ur d-ttɛeddayem isura s tutlayt n teqbaylit, ur llin ara s waṭas, d ayen i d-nenna, mi llan wigad i s-ixemmlen akka i wakken ad d-ilin sya ɣer zdat di lehna s tutlayt-agi, ad ncaba timura nniḍen, ad teččar tzeɣwa n ssinima s tmeslayt-agi-nni, isura n teqbaylit. D ayen ay igerrzen sya ɣer zdat. Ur stehzayet ara, Drancy, ass n lḥedd, ɣef 6 n tmeddit d asawen. Ad d-uɣaleɣ kan inebgi-nneɣ ass-agi, inebgi n lḥerma, anda d-nemmeslay aṭas fell-as, ɣef temẓi-ines, mi d-yerza deg tmurt n Fransa, anda iruḥ tisdawiyin, anda iruḥ daɣen yezger kra n tmura, ama d tamurt n Lalman, ama d tamurt n la Suisse, l'Autriche daɣen, yerza armi dinna. I tura dagi deg Sidi, di tmurt n Fransa, u teffeɣ-d yiwet n tektabt, yiwet n tektabt igerrzen nezzeh. Ur ẓriɣ ara ma ameddakel-nneɣ Massi yezmer ad ɣ-d-iceggeɛ akkagi tawerqet-ines i wakken ad tt-nettwali. Yiwet n tektabt anda d-tura Brahim Sassi sur les traces de Slimane Azem. Slimane Azem, acennay-nneɣ ameqqran fell-as, yeɛfu yerḥem, aṭas igerrujen i d aɣ-d-iǧǧa. Ad nettwali akka, Ḥamid, yiwet n tektabt anda nezmer ahat ad nissin amek ter Brahim Sassi, d ddehn-is i yerra d wayen akk i iḥemmel d Slimane Azem. Ilaq, ma akka d-nemmeslay Brahim Sassi, mi yewwi-d yiwen ubrid neɣ yiwen icudden aṭas ar teqbaylit, icudd aṭas ar yinsayen-nneɣ, ar leɛwayed-nneɣ, icudd ar twacult, icudd ar tudrin n Leqbayel. Ilaq ad d-yaweḍ wass i ilaq ad d-yini abrid akk i iɛedda. Ad ncekker aṭas, aṭas, dɣa Muḥend Crif Ziram, dɣa i d-yuran taktabt-agi, dɣa yura-d Ayen akka yellan igerrez aṭas, aṭas, aṭas n yimeslayen dagi dɣa d-ixdem akkagi si tira-ines igerrez aṭas, aṭas, Muḥend Crif Ziram, wa nsellem daɣ ɣef gma-s Yusef Ziram, d wid yettarun aṭas, d wid ad ten-neckeṛ aṭas, imi rnan-d aṭas lecɣal i teqbaylit. Nniɣ-d, yella wayen ay ɣer bnadem dagini, yella wayen ay wali, i d-nniɣ di tazwara, ma yella yiwen yekker-d akka di Fransa, yewɛer aṭas akken ad yeṭṭef aṭas, ad icudd ar wedrar, ad icudd ar teqbaylit. Llan, qqimen, ahat ttmeslayen taqbaylit, xas ruḥen-d zik. Ahat ttmeslayen, meɛna teqqim kan din. Ma yiwen am Brahim Sasi, dagi ad naf aṭas unadi, yettnadi, yettnadi i tmusni, yettnadi aṭas i wayen ad d-yernu, ama deg umeslay, ama di tmusni, i tama n teqbaylit neɣ n tmaziɣt. Ṣafi, aṭas lecɣal ay iwala bnadem di tektabt-agi, u d ayen igerrzen aṭas, aṭas. Ur ẓriɣ ara kan, bɣiɣ ad s-fkeɣ yiwen usteqsi neɣ sin i Ibrahim Sasi. Ur ẓriɣ ara ahat di temẓi-ines, d acu ahat llan kra n yismektiyen iqerḥen aṭas, aṭas, i k-yeǧǧan armi tcuddeḍ aṭas ɣer wedrar, neɣ ar tama n lɛerc-nwen, ar tama n tudrin-nwen, ɣer taddart-ik, ɣer teqbaylit s umata. Tura nekki si temẓi ufiɣ-d belli laṣel, baba irebba-yi-d ɣef laṣel. Tturebbaɣ-d ɣef laṣel. Ufiɣ-d belli laṣel aqbayli, laṣel amaziɣ aqbayli, ufiɣ-d belli yesɛa lqima tameqqrant, tameqqrant. U syenna nerna di ddunit s tfenṭazit. Tura, uma gar Iṛumyen, ima zemreɣ ad mmeslayeɣ s teqbaylit, s tfenṭazit, am akken rriɣ tameslayt n teqbaylit, yeɛni, am tṛumit, sɛedreɣ-tent akken i ilaq ad tili. I wakken ad nesɛu amkan di ddunit. Tura, si temẓi ar tura, nemlal-d aṭas uguren dagi di Fransa, le racisme, lemkruhegga, Iṛumyen akka, nettɛici gar-asen, laxaṭer uḥwaǧen-aɣ, neḥwaǧ-iten, d tamara. Alukan mačči d tamara, kul yiwen ad iɛic di tmurt-is, xas akkagi yal aseggas neɣ akkagi ticki yesɛa bnadem ttesriḥ, lxedma, ad iruḥ ad inadi timura, ad yuɣal s axxam. Akka. Wama le racisme, akka, le racisme yeqwa di tmurt-agi, lameɛna tura i yeqwa aṭas. Laxaṭer tura, ma nettwali timura-agi n l'Europe, ɣelqent akk, yeɛni, tilisa-nsent, ur bɣint ara ixeddamen. Lxedma i ixedmen annect-agi, la crise. I tura, akka, yeɛni, nezmer ad d-nini d lqella n lxedma, yella diɣ wayen nniḍen. Yella, akka, bnadem, timura-agi akka ttnernint, tfuṣel tterbiya, u nutni tfuṣel tterbiya-nsen. Suref-iyi kan, mi d-tudreḍ ttrebga, zemreɣ ad d-iniɣ, keččini ur txuleḍ ara gar iberdan, xas akken meẓẓiyeḍ i telliḍ dagi, ad nuɣal arma d temẓi-nni, meẓẓiyeḍ ur txuleḍ ara gar iberdan, teqqimeḍ kan akken d Brahim Sasi-nni i d-irebba baba-s, i d-trebba teqbaylit. D ṣṣeḥ. Laxaṭer, yeɛni, mecɣula. Tura agrud, ma mecɣul, innum iɣar tiktabin, innum, yeɛni, yettarra ddehn-is, yeɛni, ɣer tmusni. Ur yesɛi ara, yeɛni, lweqt i wakken ad yeffeɣ ɣer berra, yeɛni, ad yeḍfer izenqan n tiri, izenqan n ṭṭlam. Akka, agrud ilaq ad yili mecɣul, ilaq ad iɣer tiktabin, ad iɣer, i wakken ad yissin lqima n tmusni. Tura, nniɣ-ak-id, tura, zik yella le racisme-agi, yella lemkruhegga, Iṛumyen kerhen-aɣ zik. Tura, akter. Akter, la, tura, zemreɣ ad k-d-iniɣ, yernu widak yeɣran, tuɛer mliḥ fell-asen. Laxaṭer ur ɣ-bɣin ara. Ma teɣriḍ, ula d lxedma-nni isehlen ur k-tt-ttaken ara. Akka, ṣeɛben lecɣal aṭas, aṭas. Acu nessaram tamurt-nneɣ ad tṣeggem, ad d-tili une véritable démocratisation, d annect-agi nessaram, i wakken i wakken ad nɛic, wissen ahat ad nuɣal ar tmurt-nneɣ, ad nɛic di laman. Wama akken d-tḍerreḍ awal abrid amenzu, wid ilulen dagi, neɣ wid illan meẓẓiyit usan-d ar dagi, d tagi d tamurt-nsen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ihi, twalaḍ, tura, ɛṭik ṣṣeḥḥa imi d-uɣaleḍ ar wawal-agi, tura d acu i ilaqen? D ṣṣeḥ, d tagi d tamurt-nsen, ilaq ad ddaklen, ilaq ad sɛun tadukli, ilaq ad nettṛebbi tarwa, ad nettweṣṣa ɣef tdukli. Ilaq ad nesɛu un réseau akken sɛan akk wiyaḍ. Tura llan, ibeddu-d akka le réseau, tura ibeddu-d les Berbères, Imaziɣen de France, tura n Fransa, beddun akkagi, yeɛni, ttaɛraḍen i wakken ad ddaklen, lameɛna mazal lexṣaṣ. Mazal, axaṭer mazal aṭas lexṣaṣ. Alors, Ḥamid, kra iseqsiyen sɣur-k. Ih, nettkemmil kan di temẓi, nettuɣal-d ar temẓi, axaṭer akken ad nẓer anda netteddu, ilaq ad nẓer ansi d-nekka. Ma nettwali akka deg lawan-agi, adfel yekkat, d ccetwa, d acu d-temmektaḍ di temẓi asmi telliḍ mecṭuḥeḍ akka di tmurt n Leqbayel? Abeɛda lawan n ccetwa. Adfel. Adra la k-id-iqqimen. Adfel. Adfel, ttmektayeɣ-d, ima ad beddeɣ akka di Tizi. Yella yiwen umkan, neqqar-as Tizi, ad tbeddeḍ dinna, ad twaliḍ Akfadu, ad twaliḍ, syin akkin ad twaliḍ Ǧerǧer. Ar tura ttḥibbiɣ ad qqimeɣ dinna, axaṭer yettsuḍu-d yiwen ubeḥri i d-iruḥen si Ǧerǧer, Akfadu, yeɛni d lkarama n Rebbi lɛalamin, acu ttmektayeɣ. Imi tenniḍ, tura mazal lxir, ilaq ad nesɛu lxawa. Ur ilaq ad nettṛebbi kan ɣef yidrimen. Ilaq ad nettṛebbi ɣef laṣel. Ad tili tegmat. Tura i tektabt-agi i d-isuffeɣ Muḥend Crif Ziɣam, Brahim Sassi, Sur les traces de Slimane Azem. Brahim Sassi yeḍfer abrid n Slimane Azem. Acuɣer Slimane Azem? Laxaṭer Slimane Azem d tirugza d nnif. D taqbaylit. Slimane Azem représente et résume à lui seul les valeurs ancestrales kabyles. Allah ɣaleb, yettwaɣdar di tmurt-is, yettwaḥqar, yeɛni, zzin-as, yexdem yiwet taɣect i lweqt-nni anda s-yenna: "Zzin-iyi tata yeqjan", taɣect-nni teččur d lmeɛna. Akka, zzin-as kra lɛibad i igenḥen deg-s, iwumi lxaṭer yefka-yas Rebbi lbaraka. Win yeslan i ṣṣut-is yewhem di lweqt-nni. Mi akken i d-yenna Ḥamid seg dinna, aṭas, aṭas imir-nni, aṭas icennayen i tḥemmleḍ. Wigad iruḥen ad fell-asen yeɛfu yerḥem, i iɣaben i wallen, wigad mazal teɣzi leɛmer, ama d Lḥesnawi, Muḥ Saɛid Ubulɛid, wigi ɣ-yeǧǧan, aṭas icennayen, mais ṣṣut i d-yettasen ar tmeẓẓuɣt-ik, ṣṣut ay teṭṭfeḍ n Slimane Azem. D ṣṣeḥ. Laxaṭer d lsas. Si Muḥ Umḥend iga lsas i lfen n teqbaylit, Slimane Azem isbedd-it. Il est le père incontesté de la chanson kabyle. C'est un cas unique dans la culture berbère amazigh kabyle. Tura, imi k-d-nniɣ, tura i tektabt-agi, Brahim Sassi, Sur les traces de Slimane Azem, tzemrem ad tt-tafem akk di tmurt, tettnuz. I yura Muḥend Crif Ziɣam, dɣa zemreɣ ad d-iniɣ ula d netta yessufeɣ-d ammud isefra, iwumi isemma L'amour ne meurt pas, tayri ur tettmettat ara. Imi tenniḍ, tura, dagi fkiɣ-d tamuɣli-inu, taktabt-agi d taktabt useqsi. C'est un livre entretien. Nemlal di tmurt, yesteqsa-yi ɣef aṭas lecɣal, fkiɣ-d Dɣa d ayen i nebɣa, suref-iyi kan, d ayen i nebɣa ad d-naweḍ ɣur-s. Amek i d-tella temlilit yid-k, i wakken Mass Crif Zirem, yak? Anɛam, Muḥend Crif Zirem ad yaru taktabt-agi fell-ak, i wakken ad d-imeslay ɣef amek i tḥemmleḍ Sliman Ɛazem, amek i d-refdeḍ tizlatin, amek i d-tella temlilit gar-ak yid-s? Tura, nekki di tmurt, aṭas, yeɛni, les journaux i yuran fell-i. Yeɛni, bon, aṭas quand même, aṭas, ad ten-iḥrez Rebbi, aṭas i ɣ-yessnen. Tura asmi i d-mlaleɣ, netta yura yakan fell-i deg iɣmisen. I taggara-agi, ixleq-d l'édition-agi, umi isemma Lumière Libre. Aṭas n tektabin i d-isufuɣ, ad t-iḥrez Rebbi. Imi nemlal, akka, yebɣa ad yi-d-iseqsi, aṭas n lecɣal. Yeɛni temsawalem, iɛǧeb-as wayen i tecnuḍ ɣef Sliman Ɛazem. Akka, akka, yesla yis-i, am akken slan wiyaḍ yis-i. Nniɣ-ak yura fell-i deg iɣmisen. Syin akkinna, dagi yesteqsa-yi-d ɣef aṭas n lecɣal, ixaṭer yeẓra belli d lɛebd i iɛacen dagi di Fransa si temẓi. 36 sna di Lpari. Yebɣa ad s-d-fkeɣ tamuɣli-inu ɣef wayen jerrbeɣ, ɣef wayen ttwaliɣ, ɣef ubrid i d-wwiɣ. I dagi fkiɣ tamuɣli-inu ɣef wayen, ɣef lɣerba, amek i d-ufiɣ imɣaren zik dagi-nni, leḥqeɣ-d kra n yimɣaren, ufiɣ-ten-id amek i ttɛicin, amek i ten-id-ufiɣ. Fkiɣ-d diɣ tamuɣli amek i tudert deg yimiren, amek, akka, amek, yeɛni, d acu i yellan, yeɛni, n lxilaf gar imɣaren-nni n zik i d-iruḥen, i d-ufiɣ dagi, d wigi i d-ittasen tura. Amek yeɛni i ttwaliɣ lecɣal, amek fkiɣ-d ṛṛay-iw. Nniɣ-as di lweqt-nni, ufiɣ-d imɣaren dagi. Tudert deg yimiren akken d-nnan dɣa, suref-iyi kan, wagad akka d-tenniḍ akka, mazal ar tura imɣaren s teɣzi n leɛmer, nnek, mačči am yimiren am tura, tella tegmat. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ad d-ḥyuɣ awal-ik, nniɣ-as, di lweqt-nni ufiɣ-d tagmat, ufiɣ-d lxawa. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, yal lɛerc yesɛa lqahwa dagi di Lpari. Anda ttnejmaɛen. Anda ttnejmaɛen, anda ttemyilin. Ttemɛawanen. Di lweqt-nni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, yeɛni tteddun akk ɣef laṣel. Tteddun akk ɣef laṣel. Laṣel arumi, laṣel aberrani, ur ten-issufuɣ ara i leɛqel. Laṣel-nsen yeǧhed. Lhan-d kan deg yiman-nsen. Ttḥezziben i yiseɣ. Sɛan nnif. Tirugza, tirugza d nnif. Yerna akken a Ḥamid, suref-iyi, Brahim, akken ula di ccna. Ccnayen n zik aqburen, Ḥamid, ma tent-id-ɛerḍen, nnan-ak-d akken, imiren, ccna n yimiren tella-d lxawa, dɣa ad tesleḍ di ṣṣut, ad tesleḍ ama d Yeḥyaten, d-nebder di lxir teɣzi n leɛmer, neɣ d wid nniḍen, ad tesleḍ i ṣṣut n waṭas n icnayen nniḍen ttemɛawanen. Tura ukan acennay ad s-isiwel i wayeḍ, ad s-yini nekkini d-ruḥ ar ɣur-k, ula. Suref-iyi, ad tesleḍ i Sliman Ɛazem, ad t-iṛḥem Ṛebbi, anda acḥal n tezlatin, ad tesleḍ i ṣṣut n Yeḥyaten daxel, ad tesleḍ i ṣṣut n Meṣbaḥi Racid, ad tesleḍ i ṣṣut n Saɛdawi Ṣaleḥ, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ttemɛawanen irkel, imi yiwen ad isiwel i wayeḍ, ad dduklen, ad msawalen, xeddmen lwaḥid, tella tegmat aṭas, ama di ccna, ama di tamiwin nniḍen. Iɣriben di teswiɛt-nni, ɣas iminig ma ad d-yas, d ayen yeẓra Brahim, ad d-yas d ajdid ar da, ad yečč, ad yessew, ad yeṭṭes, ama d asmi ay ixeddem, d wamek ad sen-iruḥ tasellek aqerru. Sinon, ad ttemɛawanen akken iwata lḥal. Imir, imɣaren zik ssnen taqbaylit. Yella lxir daɣen. Taqbaylit d tirugza d nnif. Akka, xas akken yella lxir, lketṛa deg-sen xeddmen, d ṣṣeḥ. Yella lxir deg wulawen. Lameɛna, akka, ṭṭfen di teqbaylit. Taqbaylit d lxawa, d tagmat. Di lweqt-nni, imi ad mlilen yiwen ur ixeddem ara, ad t-awin ad ixdem. Ad t-ɛawnen, ad t-awin ad ixdem, ur t-ḥeqqren ara. Mačči am tura ibeddel lweqt. Tura, win ur nxeddem ara, yezmer ad yettwaḥqer, ad ttaḍsan fell-as. Donc, zemreɣ ad k-d-iniɣ, d ttṛebbi i ifuṣlen cwiya. Tura ilaq ad nettṛebbi ɣef laṣel i wakken ad d-tuɣal tegmat n zik. I wakken win yenṭerren gar-aneɣ, ur ilaq ara ad t-neɛzel, ilaq ad t-nɛiwen, d atmaten akk i nella, i wakken ad tiǧhid tegmat. Ufiɣ di tektabt-agi, ad nruḥ tektabt-agi, dɣa zemreɣ di tmurt i d-teffeɣ. Est-ce que zemren wigad yebɣan ad tt-ɣren, ad tt-afen akka di, Di tmurt ad tt-afen yal lǧiha, di Lezzayer akk, Lezzayer merra, zemren ad tt-afen. Tettnuz, yeɛni Ibrahim Sassi sur les traces de Slimane Azem, édition Lumière Libre, ad tt-afen anda ruḥen ad tt-afen. Ihi, tura, nniɣ-ak-id, fkiɣ-d lewhi, fkiɣ-d tamuɣli-inu ɣef lɣerba, nniɣ-as belli zik, iɣriben n zik i yesɛan lxawa, i yettweṣṣin ɣef laṣel, i yettrebbin ɣef laṣel. Wigi n tura, aṭas umi tessufeɣ leɛqel tafat n Lpari. Netta d tafat i d-ibanen kan akkagi sufella, ma tmuqel daxel, aṭas ara tafeḍ n ṭṭlam, ṣeɛben lecɣal aṭas, aṭas. Taluft n Sliman Ɛazem, nniɣ-ak, ḥkiɣ-d akkagi, yeɛni, ɣef wayen, asmi ḥkiɣ-d akkagi kra, nniɣ-as, asmi tekksen i la chaîne 2, nniɣ-as, akka, tebda-d lmekruh-ga, tebda-d si tismin n leḥsed, d ayen i yellan i nesɛa, nessaram annect-agi akk ad yekkes, ad yekkes s tmussni, s ttrebya f laṣel. Nniɣ-as, aṭas i t-iḥesden, ad t-ig Rebbi lǧennet, kksen-t si la radio. Nniɣ-as, umbeɛd sin akkinna, wid iḥekmen tamurt-nneɣ ufan nutni qesden-d ad tɛerben tamurt, Sliman Ɛazem, d imelyan n lɣaci i s-ittḥessisen. Nniɣ-ak, ṣṣut-is d lbaraka. Nnan-as, ihi, ufan-tt, imi walan tismin i yellan ar Leqbayel, kksen-t i la radio, yiwen ur d-inṭiq ara, Leqbayel akk yellan dinna, zemreɣ ad k-d-iniɣ fkan akk afus. Syin akkinna, leḥkem n Lezzayer yufa-tt akken, yeɛni d ayen yufa iman-is akken, yeǧǧa-tt akken. Yeǧǧa-tt akken, yuɣal meskin, ur t-id-sɛeddan ara, armi d waqil d 1988 waqil i t-id-sɛeddan i la chaîne 2, netta yemmut 1983. Akka. Yeḥka-d Ɛebdellah, d'ailleurs, as-ssawaḍeɣ sslam, du groupe Yugurten. Yeḥka-d, yenna-k, yeẓra-t, donc, waqila 1981, di Lpari. Yenna-yas Sliman Ɛazem, yenna-yas, a lukan ay ttɛeddin ṣṣbeḥ di la chaîne 2, tameddit ad iliɣ di tmurt. Allah ɣaleb. Allah ɣaleb. Ncallah, nessaram tilufa am tigi ur ttɛawadent ara ad d-ḍerrunt. Nessaram tamurt-nneɣ ad tqeddem akkagi ar lḥeqq, la démocratie akkagi ad tt-nettwali, mazal yeɛni ur teǧhid ara. Ncallah ad teṭṭef amkan-is, u lqum azzayri ad yili akk deffir-s, i wakken ad yili lḥeqq, kul yiwen ad yaf amkan-is, mazal lxir. Llan yergazen ixeddmen ɣef annect-agi, akka, mazal. Akken s-yenna yiwen ccna akken aql-aɣ da. Isem-is, di tektabt-agi d-iffɣen akka, Brahim Sassi, Sur les traces de Slimane Azem. Tettmettileḍ deg sin yal tikkelt akka, tettuɣaleḍ Si Muḥend U Mḥend akked Slimane Azem, ttuɣalen-d yal tikkelt akka. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Laxaṭer Si Muḥ U Mḥend yenna-yas ad nerreẓ wara neknu. Akka. Slimane Azem kif kif. Slimane Azem di leɛmer i ibeddel lbista. Il a toujours été fidèle à ses convictions, à ses principes. Ɣef annect-agi, yeqqim dagi meskin icedha tamurt, yerɣa ɣef tmurt, ur yeqqil ara ar tmurt-is, laxaṭer iwala liḥala ur tbeddel ara di tmurt, yeqqim dagi, yerɣa akken dagi. Yeɛni, lɛibad am wigi, zemreɣ ad k-d-iniɣ qlilit aṭas, aṭas. Si Muḥ U Mḥend di lweqt-is, ini-ak ad nerreẓ wara neknu, imir d Arumi i iḥekmen tamurt, yeggul Si Muḥ U Mḥend, lkaɣeḍ Arumi ur t-yettawi ara. Ileḥḥu, i lweqt-nni, ilaq ad k-d-fken laissez-passer, ad k-d-fken, ilaq l'autorisation, bac ad truḥeḍ di tmurt, di lǧiha ar tayeḍ, di taddart ar tayeḍ. Si Muḥ U Mḥend, i leɛmer-t i yewwi, i sen-iṭleb lḥaǧa. Yeɛni, irgazen am wigi, zemreɣ ad k-d-iniɣ, qlilit aṭas, aṭas, yeɛni, di lweqt-agi ufḍiḥ. Axaṭer neggra-d deg yiwen n lweqt yeṣɛeb aṭas, aṭas. Di lweqt-agi, aṭas n yergazen kecmen akk di ssuq n ddlala. Allah ɣaleb, ifuḥ lbiɛ u ccra, wi iɛeddan ad isaweb. Annect-agi ad yenqes ma yella nettrebba f laṣel. Voilà. Ma nettrebba f laṣel, ad nuɣal tamurt-nneɣ ad tt-nṣeggem u ad tesɛu amkan gar tmura irebḥen. U tamussni daɣen, tanemmirt a Brahim, tasaɛet tettazzal, imeddukal i yellan ɣer tmacinin ad qqaren, ḥadret iman-nwen uqbel ad wen-negzem ṣṣut dinna ɣur-wen, imeddukal-nneɣ i yellan. A Ḥamid, kra imeslayen ineggura uqbel ad nsali tadwilt n wass-agi, Brahim. D acu kan i bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, axaṭer Brahim mi yebda tira, mačči s teqbaylit i yebda tira. Yebda yettaru s tutlayt tafransist. D ṣṣeḥ. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ amek di teswiɛt ar tayeḍ kan tuɣaleḍ di tutlayt ar tayeḍ. D lbaraka. D lbaraka. Taqbaylit am akken d nettat i yi-d-yessawlen. D lbaraka Rebbi lɛalamin. Imi nniḍ, wwiɣ-d yiwen usefru, ma nesɛa 5 dqayeq ad t-id-nɣer. Rapidement kan, atan axaṭer a Massi ihegga-d taqeffalt-nni i wakken a ɣ-iceggeɛ anda nniḍen. A sidi Massi ad yesber ciṭuḥ. Bon, seg usefru-agi nniɣ-as, i lɣerba nuɣal d asfel. I lɣerba nuɣal d asfel, ul gar yiṭij d wedfel, akka i d tudert imeɣban. Ur d-iri ḥedd mi nsawel, gar-aneɣ ur iban lebḥer, di dduḥ i d-nufa izerman. Anda-t werfiq d umdakkel, yal wa ɣer lǧib i imuqel, tɣab nniya leɛyub reṣṣan. D leqrun tugi ad tbeddel, nennum nettrebbi di ddel, iɣisi i tegmat d aṭṭan. Accoutumés aux tourments, aux orages, aux vents, même aux cris sans écho. Où sont passés les serments, la pureté des sentiments, où est la pureté des flots ? I ɣ-yuɣen ur nerri aḍar, yal wa ɣef yimi-s leɣder, tɣilem lekdeb isufuɣ. Telḥam di lḥal d aṣerṣar, telḥam di lḥal d aṣerṣar, akka ur d-tewwim lexbar, mazal teẓrim anda i tt-nuɣ. Asmi ur d-igri umɣar, i tɛerqem ur iban leqrar, meyyzet ayen i wen-d-ḥekkuɣ. Asmi ur teddim f aẓar, tettemɛanadem ar lekdar, talafit tbeddem tluɣ. D afus nefki i ɣ-isweɛden, wid ɣ-iẓmen lebṣel f allen, fiḥel ad newhem deg imeṭṭi. Ufan abrid wid nessen, ɣur-sen tasarut kecmen, ǧǧan axxam yettrab ɛari. Tugim ad tecfum f assen, tellim tawwurt i wafrasen, leblis d times a ɣ-ittheggi. Tɣilem tessufɣem waɣzen, netta iẓri yeǧǧa gar-awen lewḥuc werǧin neẓri. Les ténèbres dans vos cœurs, vous piétinez même les fleurs, l'ignorance est applaudie. Vous étouffez les clameurs des jeunes pousses avant l'heure, Dieu vous voit, vous êtes maudits. Tḍemɛem ajgug n agraman, asmi d leɛqel i ken-iǧǧan, terram-tt i ccḍeḥ d uɣenni. Kra f ssɛaya ay ddan, ar tyirsi sen-heggan, asmi d zzerb-nwen yeɣli. Trehnem ayla imeɣban, s tɛeṭṭart i wen-d-fkan, terram aɛebbuḍ d lebɣi. Teǧǧam i tarwa-s nnan, d wagi ay d lwert ay d-ufan, tenzam ad ken-ixdeɛ Rebbi. La nature ne peut oublier toutes ces forêts brûlées, ayant le ciel pour témoin. Les ancêtres sont horrifiés de voir les roses calcinées, triste héritage pour demain. I lɣerba nuɣal d asfel, ul gar yiṭij d wedfel, akka i d tudert imeɣban. Ur d-iri ḥedd mi nsawel, gar-aneɣ ur iban lebḥer, di dduḥ i d-nufa izerman. Anda-t werfiq d umdakkel, yal wa ɣer lǧib i imuqel, tɣab nniya leɛyub reṣṣan. D leqrun tugi ad tbeddel, nennum nettrebbi di ddel, iɣisi tegmat d aṭṭan. Accoutumés aux tourments, aux orages, aux vents, même aux cris sans écho. Où sont passés les serments, la pureté des sentiments ? Où est la pureté des flots ? Tanemmirt a Brahim, acka tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt i sin yid-wen, Ḥamid akked Tanemmirt a Karim, tanemmirt i wid ɣ-d-yettwalin, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit, u tanemmirt i Brahim Sasi. Voilà, ṣaḥit a Brahim, taktabt ad d-mmektiɣ kan, beɛda kunwi ad d-tettwalim da di ugmaḍ di lebḥer, mi di taswiɛt-agi din i tella, ad tafem yal mkan, ad d-twafem akka tettaɣem tiktabin, ruḥ ad tt-teɣrem. Brahim Sasi sur les traces de Slimane Azem. Ad k-ibarek Rebbi kečč i d-iɛerḍen ass-agi, nqeṣṣer, yeɛni, d tagmat, mazal lxir, skud mazal irgazen at lxir. Tanemmirt. Tanemmirt i kunemti, kunwi d-iqqimen armi d taggara n tedwilt-agi, ǧǧiɣ-ken akk di lehna d lxir. Tanemmirt i imeddukal i d-illan tama-inu, ama d Massi, ama d Farid, ama d wigad akk yeqqimen sdeffir les caméras. Tikkelt nniḍen di lehna, ma yella teqqimem-d akka ɣer ṭṭabla, wen-iniɣ zmert imekli-nwen. Bye bye. Bonsoir. Bonsoir. Bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir. Bonjour.